o te o whalofam patala patfo ile mai moanga lo tātou ne fo o tātou whelua i lunga o le tātou pokalame masani ia o tala tau longo po meo na tutupu i Samoa a wā lau whaafunganga e usi maia lau whaafunganga e momo atu i tātou tala o le o tuina mai se pepo whamtalanga mai le malo e tawala mai lea i le ofisa po le komise pu lea tangata whainga le malo le Public Service Commission po le PSRC e whaamanino e nisi o tua inga maniso fina ngalo o lo langa langa ma fesilingi ai le tofia ina lea o le fionga i le tamaita i a manga Precious Chang e avea malo ia sili i le whamtalanga o le pei o na tuina mai le pepo whamtalanga le lava lo whamanino ai e le ofisa pu lea tangata whainga le malo le PSRC sa whaatino lava a wala e tusai ma le tula fono whaavai o le malo Samoa e mai se solo lava i le whaatinonga o le filifilia lea o le tamaita i a maunga Precious Chang i lunga o ta iala o le tula fono i le vaenga whaasuma le tasi ia pui tasi le vaenga o le tula fono whaavai o Samoa o lea sa whaasala lawina ai lea wanoa mai na o le toa tolu i lātou sa tusi tālu sanga e toa tasi na a toa uma vaenga e pei o na mo mia ma whaasala lawina e le komise pulea tangata whainga luenga le malo pete iane o isi e toa lua le na tusi tālu sanga e le a toa vaenga mo mia e pei o na whaamtala mawili ili mai e le PSRC o le fo ina tuina toa iloa le filifilinga le PSRC i le fionga po le tamaita i a maunga Precious Chang o ia leo o filifilia e le laulau le komise pulea tangata whainga luenga le malo na te tau avele to finga le lo sili na so ai lea ma le whautuanga e pei ona tuina atu le fionga le teitai le tunu o ia fo i o le li pa le mia le sunga la le mani tole o te pola Taiwan Forces Men a nga i le ao le malo Samoa le lana sainia i loa le ao le fionga i le ao le malo ma whamawina i loa le fionga maunga Precious Chang e tō fia e a vea malo i a Sidia Samoa i le temenei o le tele o whaitionga manisa fina ngalo langa e maise te wala mai i le vaenga puipuia le ia tau tangata po le itua ngai le oro lato besilingi ai whai mai e le amia tonu le whiriwhiria hina lea o le fionga maunga Precious Chang ona o le tamaita ilo ia o ia lea sa e a vea foi malo ia mo le vaenga whau whai e whatu tue le tu Samoa mutasi lea wapale mai te ia le sao Samoa whamanino e le PSRC o le tofinga ia ma le official lawyer sile tuto tasi lava o se tatununga foi lea e pe o le sao no e le teitai o le tunu e lea ia ina le malo whai unga lawyer sile mai tuto tasi lava le whatinonga o le pitola au le official lawyer sile o le lawa whamanino mai le tūlanga e pei o na whaalia i finangalo nisi o lo se solo lava i ta iala i le ngata le tula fono whaamai o Samoa e mai se o ala le tula fono le na whiwhiri ai i le tamaitai o maunga Precious Chang e a bea malo i a Sidia Samoa. I nisi o tātou tala ua whamanino i le teitai o le atunu i le pokalame rasoa le pule le whai unga le vaiaso ni se mawai atu nei le tūlanga e pei o na iai le finangalo o le fionga ia tu le epa sa ile le malia le ngoi na te whatutua na iai le tautua ana i o tātu tangata o loo alalam papa au ia tunu umamau o loo se so ele whaamalama ma sila mai ilo tātu tunu o Samoa pete iane o le fina ngalo lava ia o le taitai o le atunu na te whaatau waina ia le sawa o le o tātu tangata o loo alalam papa au ia tunu umamau o leo loo whaamautu ai ai o loo au mai lava lo lato finangalo i to tono le atunu o loo lango mai e ana i le lato tua i le telo vaenga ese le o loo fuina mai mo Samoa malona tamo ainga o sa wini linga le nei o le nei tala o lana mau lava lea mai le amatangata puala e na te le whaataua le tautua a tātou tangata anu ule no i he never realized and never respect o le taimi lava e tu low lava mai nei taimi o le sairinga ma loa matua na o le 5 ma le 6 i New Zealand ma whafo atu leo tātou sapi ai le tātou sapi al te mini le tātou te mo le 6 fitu slau miliona le tau sanga tātou tupi whaleo leo
a tātou tō manatu I upuna lafo. E o mai le sone, e whiu tangata e tuli loa I ana upuna whai. Le lava fai. A lai whai. E lea mana ia, le pa ia, mana malu o Samoa. O loa lala ia tunu umau. Na te lea mana ia. E le aiso na mawhau whau e tasi. E wha pēr na te toi wha mau popo le tunu. Ina ia toi fo I le vairi mena tawhi mai. Mani ela. E le mana awai. Ioi. Ia, o mana tua le stemina na tau mawhai ai fo ina I tangata nu e o mai ini tau mwhai palota ini. O leo puna la fofa mai a to wolo mto fana fa fa sa sanga malo nga ko i. Ui ko mga ko mai se si o ko era kikir malo le i o fa sanga I malo kele. Ya o le tau ma fa o le ruai taimi ni ta pala. Ya, mo lo. Le o te penalty to malo. Se to sa mo ma popo mai. Ya, mani. Fa mo na ta to company vale. Ai se o company nga ngau rong kai. Ai sea, fai me fa pito na o le malo. O le alme la fere le I tangata Samoa, pe ilo tangata Samoa, le se la tome. Ya. Ta wal va le malo. O le awa onga le nano maua me mena te pola. Te mire nei. O le va le Samoa. Ya, mo lo. Tala le va no pe sene, pe lua sene lau share a o lau va le. Ya, mo. Ya le lau fai. Ia, ana fo usau maleupu. O tangata rei fafo. Na o pensione leo lai. Wana sila fia le me leo tupu lalo le utosi le temi. No sila le utosi na. O la le level na ua iei tangata I uo mai. Me lauli, e la aiti ana tai lima se la. Tai lua afe I lunga. O isi tangata o wal tai lua sfuru afe I nesme. Tangata me fafo. Yoi. A o lele ina la alma lo yo fafo. Mo lo. O lona le nā mawhau langa o lana nā, o lona le nā, o le mena o yelo na mawhau. Le te lai mai nei e poto. O me ana le he mai. Ia poko ma ke ako e kasi kesi ma le rupi di onga le kalafu. Oilo. Ia lau whai mai ni le valele. O le valele, le o tatou whaia, le whainga fau, amatanga fau. Everybody will have the ownership of this place. Nisi o tātou tala, I le mai ai o le tautonga whapitoa, o le tina ia pali I sina thikaol, o lea ua whaailoa mai I le tulanga e pei ona whaatino ai le ona toi sauninga I le whaiunga o le vaiaso na se mawai atu nei, I le malu le kale si e whakasai I tautu ia pia, ma moli atu ailo na tino e lango mau I le whanua tanu I tawhai ngata, o le malo e pei ona ta o toai nisi foi o le atunu o lo lango ma wai. Wa mai ale tautonga whapitoe pe na whatonuina le pule maliolilo e sa ilim wha mautu ai ia le mafu anga tonu na whanoi le soe fua le tamaitai o papari I sia ki kiao. Au le la ua moli mawina le whaatomu lia fo I hona a inga I le ona toe sauninga le sa whaatautia I le manamalo le whakasai mtautu ia pia. O le sunga ia pali I sia whikea le pei ona I sila fia I le tūlanga o whamsnonga o le sa tau fia I le whalepui tan malala e mafua mai ona ne tua inga I le maliwa I lea o se tasi foi o tina whatu solo e suafa ia sina vaiana Caroline Capot I le I mamao te lea tau pea ma le tau sanga lea na tula I mai lea whalabelape I lea fio anga vai pasauta sa whasolo tau lumanga le whamsnonga e pea ona tua I ai le tinao pali I sia whikea le petea ne. O le tanga lava le nei tau sanga, le na ripotia ai le maua o lona tino maliu, I to tono le potu, I tanu malala, le na tau fia hai. Eo mai le so le olo o ta lia le whai unga le suswenga, mai le pule maliu lilo e tusai malana whai unga, I le mafu anga tonu, na maliu ai, ia le tamaitai o pali I sia whikea. Inisio tātou tala mai le whamsnonga mawalunga. Ua toi wala wina I luma whamsnonga mawalunga, le whamsnonga I le tulanga o le tangi I tau whainga palota, a le I tumalofa le alili numero tasi. Leo lo tua I ai le fionga I le sui pa le mia, toi lupe pol mnuku o na semo. E whapeo na whaia leo o ni whainga whaala tua, whainga whaatosina, I le taimi, a o whianga ilo tātou no o mai whainga palota.
o le toi wala wina e lo nei mata apu le o manino mai ai le ono whaonga ina lea e le tūlanga e le whamsnonga o mōli mautus tu sia le o mawhai ona o ane i luma o le whamsnonga na visiringia e le whamsnonga e le whamsumsili le fionga sa tiusi matiwa perese le loia o lo tūlai mo le fionga i le sui pale mia le tamaita i a miro loi i le tūlanga mōli mau e tūlai luma o le whamsnonga pe te ane na whailo ane e le whina ngalo le tū po le fionga le sui pale mia e tūlai ana mōli mau i luma o le whamsnonga ai peita ia ne o le lava ua whailo le tūlanga o le awha o ngā ia le whamsnonga ia mōli mautus tu sia e pei ona tui nā tui luma o le whamsnonga wa mai au whaise tasi o whaiunga le whamsnonga e pei ona whao ngā ina ia le whamsnonga ia le mōli mau lea sa pue ina i le talanoanga i le vā o le fionga ia tui loma Lancelota la meko whapele whailo tusi o le vaenga whai puipuia na ia tau tangata whape foise le whai pule o whasale le anga no meritolo le fionga namla uru sami leonta le na whonga ina i lumo le whamsnonga ma whaamao ni ai e whamsnonga le whaonga ina o le seleni e whauia i tua le tūlanga o tangi tau whainga panota i le vālava i o tamari pita iane e ui na whaamao ni e whamsnonga le tūlanga ai o loo te ena e tu o me lua pe na ile fionga le sui pale mia ma le fionga tui loma e le i whaonga ina le tūlanga o te tau seleni ai o le soala pulenga lava ia ba whatamari i whaamatai sa moa le na mafuai ona toi lolo le whina ngalo le sa tangi le neimta apu mo le toi whaui mai tua lo whao wina mai ile fuwhanga o le asafarele o le vayasanei o le ato ilo ai le mamafa e pe ona e le tūlanga o moli mau leo tustusia leo i luma nei o le whamsnonga ma le tātou tala muli o leo o whaidoa i a le fionga i le li pale mia le sunga lau le mali atoa le wate pola taivao Forces Smith ma le au malanga e pe ona taita ia mai le ministara mtanga luenga le vai fafo le malo Australia le tamaitai o Penny Wong le na ia fia Samoa mo tu langa o lana malanga ma whaidoa iai ma le taita i o le no e tele ni tu le leo le whaidoa inga e pe ona sai ni ai ia se mani di enga i le vao Samoa ma le malo Australia wa sanga wha malo si ai i le whainga paanga le vao atunu e lua ai mai se le tūlanga o nisio ati nae lea sa sosoni mai le malo Australia le lava o le awa pe na ona wha o wina e ngata o le awai atu lea mo le talaina o nisio vaenga i pe ona sosoni mai ei ma tupe le malo Australia ai mai se o nisio o tūlanga o le ao si ele maputanga ma le whiangainga e sanga wha mautua i pe ngā lue wha lua ma ngā lue so tau au o malo e le lua le la sosoni mai pe le malo Australia i nisio mana onga e tui nātu ele malo Samoa o se vaenga le nei o le saunanga le fionga le taitai o le atunuu i lea whaidoa inga. Honourable Minister of Foreign Affairs, Senator Penny Wong, members of Cabinet, Honourable High Commissioner of Australia to Samoa, senior official, ladies and gentlemen. Honourable Minister, we would like to welcome you home once again. It is an honor and privilege to meet you again here in our shores, and thank you for making time. Tonight's occasion reflects a milestone in our diplomatic relationship. This reflects the warm empowerment of our friendship and our relationship between Samoa and Australia. As the signature of our memorandum before us tonight allowed me to say a few words on these partnership arrangements. First, the memorandum of the Cyber Crime Cooperation between the Government of Australia and the Government of Samoa target a long-term cooperation in cybersecurity, backed by $2 million Australian over the 3 years to support Samoa cyber priorities. The partnership for strengthening incident preparedness and response, enhance secure digital system, and to support governance framework aligned with the international standard through the CPAC Cyber, a development assistance program overall
to the support will include provision of new equipment and tools, technical assistance, and participation in international forum. We whafonga le tulanga pe na i o mena tupu Samoa nei ia tulita mai se pa ponga ile sa taia fa soifo ia